Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Avannaani killeqanngitsumik qaleralittassiisarnerit atorunnaarsinniarneqarput, nunalu tamakkerlugu aqutsiveqarfiit arfineq-pingasut pilersiniarneqarlutik. Tamanna aalisarnermut naalakkersuisup marlunngormat nalunaarutigaa. Kinaarit qanittaani qaleralinniarneq, akuersissutinilli agguatsisarneq, qulequtaraakka. Aalisarnermut naalakkersuisup Jens Immanuelsenip naalakkersuisutut ivertinneqarnermi kingorna tusagassiortunik siullermeerluni katersortitsinermini taama aallartippoq. Nalunaarutini januaarimi atuutilernissaa aalisarnermut naalakkersuisup naatsorsuutigaa. Aqutsiveqarfiit pioreersut tassaapput Upernavik, Uummannaq Qeqertarsuullu Tunua. Aqutsiveqarfiit nutaat pilersinneqarnerisigut nuna tamakkerlugu aqutsiveqarfeqalissaaq. Assersuutitut Uummannap eqqaani uku krydsilersorneqarsimasut pisassiissuteqarfiupput, maanilu avataani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaavoq. Taassuma saniatigut Upernaviup eqqaani uku krydsilersorsimasut pisassiissuteqarfiupput, avataaniittullu killeqanngitsumik qaleralinniarfiulluni. Qeqertarsuullu Tunuani krydsilersorneqarsimasut pisassiissuteqarfiupput, avataanilu killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaalluni. Taannaavorlu naalakkersuisunit allanngortinniarneqarluni tusarniaassutigineqartoq. Sinerit qanittagani pisassiiffiginngitsuni qaleralinniartarneq unitsinneqassasoq nutaanilli taakkunani aqutsiveqarfiliortoqassasoq. Erseqqissaavorlu. Atorunnaarsinniarneqanngilaq pisassiiviit avataani aalisarneq. Kisianni taakkua naapertuuttumik pisassaliiviginiarneqarput. Taamaalillutik aalisartut ullumikkut akuersissummik pigisaqartut ikilisanngikkaluarlugit aaqqissuussineq taanna aqqutigalugu aalisaannarnissaat anguniarlugu. Jens Immanuelsenip sinerissap qanittuani aalisartunut nutaanut aalisarsinnaanermut akuersissutit tunniunneqartartut killilersorniarpai. Qaamaaq. Akuersissuteqareersulli killilersorniarnagit erseqqissaatigalugu. Aalisartunut nutaanut umiatsiaaqqanut akuersissummik tunniunneqartarnerat killilersumaarneqassasoq, taanna kingulleq naalakkersuisunut saqqummiutilassaarpara. Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani qaleralinnik pisassiiffiunngitsuni 2018-imi 4325 tonsit aalisarneqarsimasut Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Nakkutilliisut paasissutissiissutigaat. Taakkulu aningaasanngorlugit 78 millionit koruuninik naleqartut Avannaata Kommuniani aalisarnermi ataqatigiissaarisup oqaatigaa. Tunisinami akeqqiviaraanni aalisartunut, aalisartut annaasassaat, taakkua atorunnaassappata aalisartut annaasassaat, taamatut taalluaannarneqarsinnaavoq 78 million. Kisianni pisassiiffiunngitsut atorunnaassappata aalisartut pisassaasa ikilисsutissaat taama amerlatigissanngitsut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimmiit naliliipput. Killeqanngitsumik qaleralittassiisarnerup atorunnaarsinneqarnissaa sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiannit SQAPK-mit upernaaq akerlerineqarpoq. Sinerialli tamakkerlugu aqutsivinngornissaanik Aalisarnermut Naalakkersuisup saqqummiussaa maanna SQAPK-miit ajorineqanngilaq. Qeqertarsuullu Tunuani aalisarneq ernumanartoqarsinnaammat aqutsisoqarfinnik nutaanik pilersitsiniarneq aaqqissuulluakkamik pilersaarusiorneqartariaqartoq kattuffik isumaqarpoq. Sineriak tamakkerlugu aqutsisoqarfilersornissaa Immanuelsenip taanna saqqummiussaa SQAPK-mi ajorinngilarput, kisianni taamaattorli eqqarsaatigilluarlugu aaqqissuulluakkamik pinissaa taanna pisariaqarpoq. Massakkut aqutsisoqarfiit pingasut pigeriikkagut taakkunani takusartakkagut eqqarsaatigalugit aqutsisoqarfiit iluini aalisarluarfiunerusunut pisaqarfiunerusunut aalisartorpassuit katersuuttarput massakkut. Taava tattoqisaannerit annertuumik pisarlutik. Taavali Sineriak tamakkerlugu aamma aqutsiveqarfinngussappat tamakkualu aaqqinneqanngitsut. Uummannap eqqaanut, Upernaviup eqqaanut, Ilulissalluunniit eqqaanut aalisariarnerit sineriak tamakkerlugu pisinnaanngortussaassapput qaleralinniarsinnaanermut akuersissutaatigut. Taamaalilluni ullumikkorniit tattoqisaannerit annerusumik tattoqisaaffinngortussaassalluni. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffianni siulittaasup tullia Karl Tobiassen Qanoruup aallakaatitsiviani pingasunngormat pulaartigaarput. Aalisarnermut Naalakkersuisup aqutsiviit siunissami qanoq agguataarniarneqarnersut saqqummiuppai. KNAPK-mit tamanna qanoq tiguneraat aperineqarami ima akivoq. Tassa ajorinngilarput taamatut aaqqissuussiniarneq. Aqutsiveqarfiit pioreersut, iluini killeqanngitsumik aalisarfik toqqaannartumik matiuniarneqanngilaq. Kisiannili aamma nutaamik aqutsiveqarfiliinikkut aalisarfigineqartuarnissaat qulakkeerniarneqarpoq. Aammalu taakku saniatigut nunatta sinnerani 46-qarfinni aamma aqutsivinnut nutaanik pilersitsisoqarniarpoq. Taamaattumik TIC minnaarneqannginnissaa ullumikkutut aalisarnerup eqqissisimasumik ingerlalluni qulakkeersimaneqarnissaa KNAPK-minngaanniit taanna eqqumaffigissavarput. Tassa pisassiissuteqarfiunngitsumik aalisarfeqarunnaassasoq Naalakkersuisut taanna siunniuppaa. Siunniussaq tamanna ilaasortassinnut naapertuuppa? Tassa matuniarneqanngillat. Aamma oqaatigineqarpoq aqutsiveqarfinnut nutaanik pilersitsisoqarniarpoq. Taamaalillunilu massakkut TIC qaavatigut aamma naatsorsuutigissavarput taakkunani TIC-liisoqassasoq. Tassa tassuuna ilaasortatta imminut akilersinnaasumik aningaasarsiornissaat qulakkeerniagassarivarput, nalunaarutit akuerineqannginneranni aamma TIC tusarniutigineqarnerani ilanngullugu. Taava ilaasortassinnut sutigut qanoq kinguneqarsinnaava taamaaliortoqarnissaa? Uani massakkoqqissaaq oqaatigiuminaappoq qanoruna kinguneqarniartoq. Aamma uagut takujuminaatsipparput ilaasortatsinnut kingunerlussinnaanera. Tassa tusarniut aatsaat ingerlavoq, immikkoortortaqarfinni nassiussuunneqarpoq, immikkoortortaqarfiit erseqqaarissumik akiortorpata. Aamma uagut nalunaarutit inaarnissaannut Naalakkersuisunut atugassani anngussiumaarpugut. Unami aatsaannguaq takusarput tassa Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuanni qaleralinni pisassiiffiunngitsunit tassa 4300 tonsit missaani akinngorlugu 78 millioner koruuninik naleqarsimavoq. Taakku ilaasortassinnut annaaneqarsinnaanera ernumananngila? Tassa TIC-mik minnaarigaanni taanna ernuminarsinnaavoq. Kisianni saqqummiussami taakkua immikkut aamma aqutsiveqarfinngortinniarneqarput. Killeqarfiit allanngortinniarneqarput, aamma tusarniarneqartut immikkoortortaqarfiit taanna eqqummaariffigisariaqarpaat. Aamma allannguutaasinnaasunik siunnersuutissaqaruni tassuunaarlutik anngussuisinnaapput. Taamaammat massakkut takujuminaakkallarpoq. Aningaasarsiornerat equtinneqarsinnaassasoq. Unami tassa Jens Immanuelsen sinerissap qanittuani aalisartunut nutaanut aalisarsinnaanermut akuersissutit tunniunneqartartut killilersorniarpai, tamanna qanoq tiguisiuk? Aamma KNAPK-minngaanniit tamanna oqariartuutigisarparput ukiuni kingullerni marlunni. Ilaasortagut aalisartooreersut qulakkeerinnissunniarlugu. Aalisartussat nutaamik mattussinerunngila? Aap. Tusarniut ingerlareernikuuvoq aamma akissuteqarfiginikuuarput. Mattussisoqassanngitsoq KNAPK kissaatigivaa aalisartut utoqqalillutik unittartut inuusuttunik paarlatseqarnissaat anguniarlugu nalunaarut pitsaasumik suliarineqassasoq inuusuttunillu aalisartunngorniartunik periarfissiinissaa nalunaarutit KNAPK-p sakkortuumik kissaatigivaa. Angallannermut kiffartuussinermi pitsanngorsaatissanut aningaasat illikartinneqartut sumut atorneqarnissaat attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap aaqqiaginngiissutigaat. Atagu attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup ataatsimiititaliamut inassutaa takoqqaalaariartigu. Aningaasanut inatsimmi 2019-imoortumi 8 millionit koruunit akuerineqarnikuupput. Aningaasat amerlanerpaartaat, tassa 6 millionit koruuningajaat, umiarsualivinni talittarfinni qulimiguulinnut mittarfinnilu utaqqisarfinnut atorneqassasut naalakkersuisup inassutigaa. Taakkunanngalu sinneruttut 2 millionit koruunit missaanniittut kiffartuussinermut isumaqatigiissutip pitsanngorsarnissaanut atorneqartussanngorlugit inassutigalugu. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap utaqqisarfiit pitsanngorsaavigineqarnissaannut aningaasaliisoqarnissaa pisariaqartoq qularinngilaat, taakkuli immikkut sanaartornissamut aningaasaliinikkut isumagineqartariaqartut naliliipput. Aningaasallu tamakkiisut, tassa 8 millionit koruunit, angallannermi kiffartuussinermi pitsanngorsaanermut atorneqarnissaat pisariaqartinneqartoq ataatsimiititaliaq naliliivoq. Naalakkersuisoq aningaasanik tulleriiaarinerlunnerarlugu inassutaalu akuerinagu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Suliap tassunga killinera Inuit Ataqatigiinnit politikkikkut oqaaseqartartup apeqquserpaa nassuiaasoqarnissaalu kissaatigalugu. Angallannermi kiffartuussinermut isumaqatigiissut ukiut marluk matuma siorna atsiorneqarpoq. Naammagineqarsimanngeqisorlu Inatsisartunut ilaasortap maluginiarpaa. Piffissap ilaani ima ingasatsigivoq. Naalakkersuisoqarfimmi apuussatut tusaaneqarpasinngimmat taava aamma Inatsisartuni nassiussuillu aallartikkaluarput. Kiffartuussinissamik isumaqatigiissutinik pitsanngorsaanermut 8 millioner koruunit ilaasunik angallassinermut tapiissutit pisortat timmisartuussineranni umiarsuarmillu angallassinerani isumaqatigiissuteqarnissamut atugassatut naatsorsuussaapput. Naalakkersuisup kiffartuussinermut isumaqatigiissutip pitsanngorsarnissaanut 2 millioner koruunit atorneqarnissaat inassutigaa. Tamannali aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit oktoberip 14-ianni itigartitsissutigineqarpoq. Kingunerisaanillu naalakkersuisoq tusagassiuutinut tamanna pillugu nalunaaruteqarpoq. Tassungalu killittoqarnera naalakkersuisunut illuatungiliuttunit, tassa Inuit Ataqatigiinnit politikkikkut oqaaseqartartumut apeqqutinik arlalinnik pilersitsivoq. Toqqasumik suliat naalakkersuisut avammut nalunaarutigerpallappai, tusagassiorfitsigut paasivarput. Tamanna Inatsisartut suleriaasianni inatsisit naapertorlugit inerteqqutaavoq. Taamaammat pisoruna imaannaanngitsutut isigivara. Angallannermi kiffartuussinermut isumaqatigiissutip pitsanngorsarnissaanut suleriaaserineqartoq ammasumik ingerlanneqartariaqartoq Aqqaluaq B. Egede isumaqarpoq. Matoqqasut taakkua imarisai tamarmik saqqummiunneqartariaqarput. Matoqqasumik suliaq, isertuusassatut suliaq, avammut suaarutigineqarpoq, itigartinneqarsimasoq, ukualu itigartikkaat. Taamaammat taanna imaannaanngitsorujussuuvoq. Naalakkersuisoq aammalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliani nassuiaasariaqarpoq susoqarnersoq uani suliami. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen pisoq pillugu apersorumasimagaluarparput, maannakkulli akissuteqarfigerusunngikkallarlugu Qanoruumut ilisimatitsivoq. Taamatullu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Hermann Berthelsen, ataatsimiititaliamilu ilaasortaq Múte B. Egede oqaaseqartinniaraluarpagut. Taakkuli nipangiussimasussaatitaanertik pissutigalugu oqaaseqarnissamik kissaateqanngillat. Kommune Kujallermi nunaqarfiit inukinnersaat Qassimiut 20-t ataallugit innuttaqartoq aalisakkeriveqaqqilerpoq. Siornatigut aalisakkeriviusimasoq Iluliaq Seafood A/S-ip massakkut ingerlattussanngorpaa. Aalisakkat assigiinngitsut qerititerlugit tunisassiarineqassammata nunaqarfimmut iluaqutaanissaa Iluliaq Seafoodimeersut neriuutigigaat marlunngormat nutaarsiassiissutigaarput. Nunaqarfeeraq Qassimiut Qaqortup kitaani inissisimasoq kingumut aalisakkeriveqaqqilerpoq. Iluliaq Seafoodip Qassimiuni aalisakkerivittaava atoqqaarfissiorlugu nunaqarfimmiunut ippassaq kaffillertoqarpoq. Ippassaq ammaanersiorpugut, nunaqqatigiinnut kaffillerluta ataatsimooqatigiippugut tamaani fabrikkimi. Siornatigut aalisakkerivioriarsoq Iluliaq Seafoodimeersut nutartersimasaat massakkut taamak isikkoqarpoq. Aalisakkeriviunikuusimavoq siornatigut. Taava juulip aallaqqaataani tamaani atorfinikkama nammineerluta sulisukkalu nammineerluta nutarternikuuarput, ingerlaterusaarnikuuarput. ajunngitsorujussuuvoq mikigisassaananilu. Aalisakkat tulaasorneqarsinnaasut tamarmik qeritinneqartarnissaat pilersaarutaavoq. Aalisakkat, saarulliit, qalerallit, nataarnat, suluppaakkat, qeerpat, oquuttallu. Qassimiuni innuttaasut piffissami matumani 18-iusutut nalunaarsorneqarsimapput. Nunaqarfimmi aalisartut pingasuupput, taamaammat Iluliaq Seafoodip nikingattagarsuutaa Tunulliarfik Qassimiunut tulaasisassasoq aamma pilersaarutaavoq. Aalisartullu kikkulluunniit tulaasuinissamut aamma periarfissaqarput. Tassa aalisartut tamarmik periarfissinneqassapput aamma avataaniittut tunisorisut aamma tikilluaqqusaapput tamaanga. Nunaqarfilli Qassimiut Kujataani nunaqarfiit allat assigalugit inukilligaluttuinnarmat aalisakkeriveqaqqilernera nunaqarfimmut iluaqutaassasoq Iluliaq Seafoodip Qassimiuni aalisakkerivittaavani pisortanngortup naatsorsuutigaa. Nuannaarutigisorujuuaat nunaqarfimmiut ammarnera. Naatsorsuutigaara iluaqutaalerumaartoq tamaanga nunaqarfimmut. Qassimiuni Iluliaq Seafoodip aalisakkerivittaani sulisut tallimaapput. USA-miit atorfillit sapaatip akunnerata siuliani tikeraarput, tigussaasumilli isumaqatigiissusiortoqanngilaq. Amerikamiulli Pituffimmiinnerannit nunatta annerusumik pissarsinerunissaa Naalakkersuisut tikeraartunut annguppaat. Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiani qaffasinnerpaamik atorfillit ilaat Thomas Ulrich Brechbühl Amerikamiut illersornissamut ministereqarfianit Amerikamilu sillimaniarnermut siunnersuisoqatigiivianit sinniisunik ilaqarluni nunatsinniittut danskit nutaarsiassaqartitsiviata Berlingskep sapaatip akunnerata siuliani allaaseraa. Amerikamiut tikeraarneranni Naalakkersuisut aningaasaliisoqarnissaanut, suleqatigiinnissamut niuernissamullu periarfissanik saqqummiipput, angalanerli ilisimasassarsiornerummat aalajangersimasumik isumaqatigiissuteqartoqanngilaq. Siunnersorti Brechbühl paasisaqangaarsimalluni angerlassasoq qanorlu ililluni Kalaallit Nunaata Danmarkip USA-llu akornanni suleqatigiinnerup nukittorsarsinnaaneranut isumassarsianik tigussaasunik pilersitsissasoq qularutiginngilara. Naalakkersuisulli Pituffimmi isumaqatigiissutit annaaneqartut pillugit Amerikamiunut toqqaannartumik oqaloqateqarsinnaasimanerat nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup erseqqissaatigaa. Naalakkersuisut Amerikamiut ataatsimeeqatigigaangamikkit sutigut tamatigut Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfeqarnerat Kalaallit Nunaannut takussaasunik iluaqutissaqarnissaa pingaaruteqartoq erseqqissartarpaat. Pingaartumillu kiffartuussinissamik isumaqatigiissut. Tamanna siunnersortimut Brechbühlimut aallartitaanullu oqaatigeqqipparput. Amerikamiut Danmarkimut aallartitaata Carla Sandsip nunarput ukioq manna arlaleriarluni tikeraareerpaa. Taannalu angalanermi matumani aamma peqataavoq. Ningittagarsuut Narluneq septembarip 14-ianni Kujataani Qassimiut eqqaani ikkarlereerluni ikkattumi kivisoq qaqinniarneqartussanngorpoq. Qaqinneqassanngippammi orsussaq uulialu sumiiffimmi timmiaqarfiusumi mingutsitsisinnaammat qaqinniarneqapallannissaa Kujataani aalisartut piniartullu piumasaqaatigaat. Ningittagarsuut una Narluneq nunamut qaneqisumi kiveqqasoq qaqinniarneqartariaqartoq Kujataani aalisartut piniartullu piumasaqaatigisimavaat. Tassa piumasaqaaterput annerpaaq tassa qaqinneqarnissaa. Narlunermi tassaniiginnassaguni imarluttalerpat orsussaq diesel uulialu usigineqartoq mingutsitsilissasoq aalisartut piniartullu ernumanartoqartippaat. Mingutsitsisoqalissagaanni timmissat najorluartortorujussuugamik ajoqusiinerujussuarmik kinguneqarsinnaammat timmissanut. Timmissat taava najortorujussuugamik pingaartumik aaguup. Iluliaq Seafood A/S-ip Narluneq piginneqataavigaa. Aqqartartullu suliffeqarfiutaat Nuummi angerlarsimaffilik Masik angallat una atorlugu Narlunerup qaqinneqarnissaa pilersaarusiorlugu aallartikkaat Iluliaq Seafood A/S-imi pisortaaneq oqarpoq. Tassa massakkorluinnaq forsikringsselskab Tuluit Nunaanninngaanneersut dykkerselskab Masik Nuummiittut attartorlugit siullermik Uulia sut tamaavisa, imerpaluk sut tamaavisa piiarlugit aallartippaa. Narlunarlu qanoq qaqinneqarsinnaanersoq misissuiffigineqaqqissaarsimavoq. Tassa qaqinneqarnissaa pisussaaffik taanna naammassissavarput, forsikringeqartinnikuunerat naapertorlugu forsikringi nassuiaateqqissaarpaatigut maaniikkami, angallat qanoq uku aqqartartut suleqatigiillugit qaqinneqassanersoq. Narluneq 34 meterinik takissuseqartoq, meterillu arfineq-marluk silissuseqartoq itinerusumik kiviseqqaarlugu qaqinniarneqarpoq. Tusulaariarlugu, mikisilaariarlugu angallat taava puttallissavaa taavalu peerlugu. Itinerulaartumik nusoriarlugu. Taava aatsaat puttallersinnaavoq. Massakkut ikkappallaartumik-ikkamigooq puttallertissinnaannginnamigit, taama nassuiaappaanga. Narluneq piffissami qaninnermi qaqinniarneqarpoq. Ajornanngilaq, soorunami ajornanngitsuarakasimmik oqartoqarsinnaavoq, kisianni ajornanngilaq. Qaqinneqassaaq, peerneqassaaq. Pisussaaffik naammassineqassaaq uagut tunitsinninngaanniit. Neriuppugut soorunami iluatsinneqassasoq. Tassami angallat nuisaannarami tinitsimik nuerujussuartarami. Ulinngasimiliiniit nuisaannarami. Tassa neriuppugut qaqinneqassasoq. Narluneq aalisagartassinneqarsimavoq, taamaammat Iluliaq Seafood allamik aalisariutitaassasoq aalajangiunneqarpoq. Oktoberip qaammataa naalereeraluartoq sineriak tamakkiusavilluni suli aputeqanngilaq. Nunatta akuisinnerusortaa sivisunerusumik aasaasarmat Qaqortumi naasut suli sikkerartut tipigissut kusagineqarlutillu alutorineqarput. Orpigeqarluartumi naasoqarluartumilu naasut suli sikkerarlutik tipiginnerat Qaqortormiut alutorsaatigaat. Tassa orpiit tipaa. Tipigeqaaq, tipigissorujussuuvoq. Tassami suli, tassami naasorsunnilaarpoq suli. Immannguaq tipeqalaarpoq. Ukiut siuliini taamaaneq ajormata tupigusuutigineqarput. Tupigusoqaanga uanga aamma. Siorna suna tamarmi naanerlulluni paarmaqarnani ukioq manna allaanngilaq siorna pissaagaluani tamaasa tunniussuukkai. Ukioq manna aasaat sivisoorujussuugami upernarluni. Apigaluarluni upernaraq. Kisianni aasaanera sivisuneraluni. Valmuillu sumi tamaani suli aamma sikkertitersimapput. Alutornaqaaq taakkua, valmueqarnermi alutornaqaaq. Suniarnerput taanna ukiaq. Seqernup saqqarluartaramigit. Taamatut. Alutorineqartulli tamakkuinnaanngillat. Aamma issaannaarakassi uagut naatsiivitsinninngaanniit Icebergsalat suli eqqussiullugu tupigusuttorujussuuvugut. Aamma tupigilaarpara Facebookikkut ikkussisimasut. Paarmasut naaqqilersimasut mikisuaraaqqat. Seqinniinnaavilluni ukiut ilanngullugu. Suli massakkut tassa oktober naalerpoq. Taama pinnguarigaatigut, nuannarigaatigut. Apersukkatta qanoq sivisutigisumik taamaassangatinneraat eqqoriaasippagut. Ila ukiumi ukiumut allanngorarnermut silarput. Aatsaat uanga taamaatillugu iluamik misigivara. Immaqa novembarip qeqqanut tikissavaat. Silap taamaanera nunatsinni kisimi maluginiarneqanngilaq. Danmarkimimi silasiortut tamanna aamma ilisimasaqarfigilluarpaat. Jamen, det er korrekt, at vejret har været varmere end normalt. Ilumoorpoq nalinginnaasumiit kianneruvoq, tassa aprilip qaammataa aallarnerfigalugu. Aasaq ukiarneralu tikillugu taamaappoq, ulloq manna tikillugu. Oktoberi aamma nalinginnaasumiit kianneruvoq, ingammik Kalaallit Nunaata avannarpasinnerusortaani. Aa, ilami ajukorujussuugami. Tamannalu silap kiatsikkiartorneranik tunngaveqarsorineqarpoq. Vejret, det skifter jo op og ned fra år til år og fra sæson. Sila allanngorartuartuuvoq ukiumiit ukiumut, ukiup qanoq ilineraniit qanoq ilineranut. Tamanna silap pissusiata nikerarneranik pissuteqarpoq. Maannakkulli taamaannera silap pissusiata allanngorartornerata kingunerisaanik pissuteqarnera nangartarneqarsinnaanngilaq. Qaqortormiulli naasunik suli sikkeqartunik kusaginnikkaluaqalutik apinissaanik kissaateqarput. Aputit taanna pigiuaannaratsigu qilanaarivara aamma taanna. Juullip tungaanut. Tassami apissoq, aamma apigaanni pitsaajallattaqaaq qaamarluni. Nuna qaamarujussuarluni. Piiminarsilluni. Angalaarfigisilluni. Aanakkut juullertarnerat kissalaartoq alianaatsoq tamatta ilisimassajunnarsivarput. Tamannarpiaq isumassarsiorfigalugu ukioq manna juullip nipitittagaa eqqumiitsuliortumit saqqummiunneqarpoq. Juullip nipitittagaa kulturip illorsuani Katuami pingasunngormat saqqummersinneqarmat alakkaavugut. Saqqummiitsuliortoq nutaaraq Paneeraq Grønvold ukioq manna juullip nipitittagaanik titartaasuuvoq. Taassuma juullip nipitittagaa qalipaleramiuk utoqqaat juulliat isumassarsiorfigisimavaa. Juulimærkimut nassiussisussanngorlunga, qalipattussanngorlunga, siulleq eqqarsaatiginikuuara, juulli eqqarsaatigissagukku suna eqqaasassara siulliuvoq. Taava eqqaasara siulleq aanaakku juulliat taanna. Nammineerlunga meeraallunga, tassami. Pingaartutut isiginikuugakku aanaakku juulliat suli massakkumut. Soorunami. Meeraanitsinni juullimi asannginneq. Sanaara isigissagutsigu kissalaartoq, taanna siulliunnikuuara. Taavalu aanaakkut juulliat soorlu pequtai qangarpalaartut, akisoorsuunngitsut taavalu ila aanaakkut meeqqallu imminut ataqatigiippasissut taanna. Juullip nipitittagaanik ukiut 46-ssaannik saqqummiussisoqarpoq. Eqqumiitsuliortullu 2025 missaanniittut ukioq manna nassiussisimapput. Tulluusimaaqaanga nuannaarlungalu. Paneeqqap suliaq utoqqarparput peqqutigalugu juullerpalaartuummat aamma kissalaartuulluni soorlu ilaqutariit, kinguaariit akimorlugit ataqatigiinnera ersilluni. Taavalu aamma orpiliarannguaq tunuatungaanut takuneqarsinnaasoq. Aamma orpiliaalluni tamakkua kakillerneq atorlugit, orpilialiortarallarmata. Orpiliarannguaq. Juullip nipitittagaanik 1974-imi kalaallit kulturiat iluaquserniarlugu saqqummersitsisoqartalerpoq. Aningaasaateqarfiullu isertitai kalaallit kulturikkut suliniutaannut eqqumiitsuliaannullu ilaatigut atorneqartarput. Soorlu socialimut tunngasuusuuppat inuiaqatigiinni ajornartorsiutit allallu ila tamakkua taperneqarluartartorujussuupput. Kisianni kulturimut tunngasut imatorsuaq taperneqarneq ajorput. Taamaattumik pingaartittorujussuuarput ingerlaannarnissarput aamma juullip nipitittagaata pisiariuarneqarnissaa. Tassami juulli immikkuullarissuuvoq pingaarutilik. Uannut juulli isumaqartorujussuuvoq. Ilaqutariittut ataatsimoorfigisaratsigu nammineerlunga ilaqutariippassuit akornanninngaanneerama. Taava asanninnermik nassataqartorujussuuvoq. Tassa isumaqartuaannarpoq ilaqutariittut katersuuttarfigigatsigu aammalu ilaquttat immaqa takunngilaarsimasat, ornillugit imaluunniit aggerlutik silatangiaasoqarluni. Juullip nipitittagaa nittartakkakkut juulli.gl-ikkut aamma pisiarineqarsinnaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.